Naam, wangalizi ikao ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, wadjau harumwa ye Comores Actualité, Chaîne Libre de Comores, Light FM, ye ACMC ya Mbeni. Ngaridjihundrao harumwa ye société yinu, société idjulwao le dzina la Ibrahim Com, holiho ye gérant leo ngudjo présenter yaonese ze nkulio zahe société yinu, nde mana yapara ze média. Naam, salamu alaikum, ngarishiliya ukwezi. Wa alaikum salam. Handani ngamdjo dji présenter parce que ngamfikiri ka yo wadjibu ka mndru adji présenter wandru wadjuwe ye mndru ikao ha lancer ye société yinu. Pvanu yalawa. Mimi para Isiaka Abdou Shakur, nalawa harumwa o mdji wa Mantsani harumwa Mbadjini. Ikao mi mfanya makazi yahangu harumwa entsi ya Ulaya, Paris. Leo tsimparani pvanu, handani ngammbesheni marahaba, o nyi udji déplacer mdje pvanu djeni mwoneseni ye fikira ikao ngamwandzo nitrendziani, hau sa tsitrendziani, hau tsaha risaidie toujours ye maendeleo yahe ntsi yahatru. Parce que mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngamfikiri kana zo hweza ntsi, ndeka ye mwana wahe ntsi, ikao ngudjo pvondze, ngufikiri ye taratibu ya ukana yasaidie harumwa entsi yahe. O msaada ikao haina mwana mkomoro, haina pvahanu yaliyo, haina mndru ngudjo djuwa ubalie mbapvi ikao nguyono maswilaha, yadja saidia harumwa entsi yahe, ikao yo hudja hazila taratibu ikao hazangalia, ikao ngapvo manque harumwa entsi. Donc, mimi tsifikiri ye société ikao yo udjulwa ha Ibercom. Wandru ngapvo wandru wadjo amba Ubercom, hau Uber, yahatru, inu hambwa Ibercom. Inu société ya transport privé. Ye objectif yahe société inu, ndo ukana ngedjo urenga mndru de point A à un point B. C'est-à-dire que, par exemple, eka mndru nge Zilimadju, ngwandzo yende ho Magudju, mndru ngudjo djuwa uripara, ngaridjo enda ramrenge, rimbehe opvahanu ika ngwandzo yende, haeshe harumwa le gare. Ye objectif yahe projet inu, ndo ukana ridjo handza risahilishe mbapvi mwana mkomori, hau ma Comoriens, aka wakati ngapvo ma Comoriens ikao ngwaondo kawahara no urenga taxi, vu ne sécurité ikao ngedji présenter harumwa entsi yahatru, insécurité ikao ngedji présenter harumwa entsi yahatru. Donc, pvatsu sisi rifikiri uka ngeri ladhimu rihundre taratibu nyindji ya utsongese mkomori, ikao ngwandzo adji déplacer, yake en sécurité, et en même temps, yake harumwa discrétion, parce que ngapvo wandru wandzo wende harumwa rendez-vous professionnel, watsotsaha wadjulwa hau watsohandza wabalie magari yahao, sisi ngariwawanikao ye service ya ukana ngaridjo djuwa uwabalia o mahalani waliyo, riwapvehe na pvahanu wadjo handza wende, avec tarif ikao ngio très bas par rapport ne maesha yalo harumwa entsi yahatru. Halafu harumwa ze ndrongoo zinu, rizi présenter harumwa zone, ngapvo zone 1, ikao ngamdjo mu inviter ni muheze mbapvi ye caméra wandru waone. Zone 1, rifanya zone 1, c'est Moroni, Moroni centre. Donc zone 2, yapvo nde Moroni périphérique. Iho Ikoni, Mde, Itsandraya. Donc, iho nde Moroni périphérique. Après, ngapvo Moroni jusqu'à l'aéroport na Moroni Mitsudje. Donc, harumwa ze zone izo zontsi pia ngapvo tarif. De zone 1 à zone 1, c'est-à-dire ka ngawo harumwa zone 1, ngawo na 4 euros, 2000 francs. Zone 2, zone 1 à zone 2, ngawo na 3750, yaani 7 euros. Halafu zone 3, ngawo ndo Hahaya na Mitsudje, ngawo na 5000 francs. Donc, voilà, iyo nde présentation yahe projet. Ikao ye projet inu idja, parce que mwaha djana ndasi dja pvanu, tsidja aéroport, wadja wazungu yapvo, wani demander ukana est-ce que hunu kapvatsi Uber. Tout de suite, ye fikira idjo itswani, ka nge lazimu l'année prochaine, nifanye za ufanya hata nibalie projet inu hudja hunu, djeri heleshe ma Comoriens. En espérant que ma Comoriens ngwadjo répondre heli ikao ridjo ihutadjia kamwe wapvendze. Harumwa ze ndrongoo izo ngasina magari ngao pvondze ngaridjo yafanye présentation harumwa wakati utsodjoka mle. Sha umuhimu wahe présentation ndo ukana ridjulize ye ma Comoriens ukana ngapvo service yasa yandjia inu rambao Ubercom. Ye objectif ndiyo ndo ukana rifanye za ufanya hata ye mkomori yake harumwa sécurité, yake harumwa discrétion, haina pvahanu ikao ngwandzo yende, sisi ngasi tayari ya ukana ridji présenter, rimrenge, rimdéposer de point A à point B. Voilà à peu près ye projet ikao ngaridjo i présenter à partir randzi leo inu, ngedjo ndja ndziani, inshallah. Asmani Alpha Mzimbaba, Comores Actualité. Naam. Mkomori na harara hata laisa alkiasi. Ndja ngamripvehao harumwa mbina wa nyumeni ikao karidja paro uyanshi. Uzende za kweli. Ehe. Inu nambe eba inu tsi risque urengao. Haula fudjari ikao ngodjihundrao harumwa entsi ukawa. Lelo Alpha Mzimbaba hupare amba ngami zima dju, udjau undrenge na mwana mtiti. Unibaliya hwenda mahala fulani, eba kutsuona ka iyo risque yahe hazi inu. De toutes les façons, haina wakati mdru acréer entreprise, yapvo mdru ha étudier ze ndrongoo zontsi pia, mdru étudier ze risque, ka mdru ngudjo kozi affronter hosoni. Sha, omuhimu ndo ukana, randzi ndo wakati ye société wandru pia waidjuao, sisi ngari garantisseo ya ukana, upande wahatru sisi kapvatsi risque ilo ndziro. Parce que sisi ngaridjo fanya za ufanya hata ye société idjulwa no wandru pia. Donc, apvo ena wakati pvadjo hiya mndru wa fudjari, mndru wa pewu harumwa ye société, izo ndeze risque ikao hata Farantsa. Hata Farantsa, ye katsudjua exactement mndru yandjia oho garini hahe, sha ye ngurengo kana bon, ye mndru yandjia garini hangu tsi mndru wa pewu. Donc, yapvo, harumwa wandru djana, ikao ngaridjo fikiri kamkini hapvake mndru mdzima wa pewu, ntsuamini ka ngedjo shinda iziye mndru kaka avancer. Sha, ye umuhimu ndo ukana, haina société, hau haina entreprise ucréer, toujours ngapvo ze risque ikao nge ladhimu uzi affronter. Mimi nizambao, mi chef d'entreprise à Paris, c'est-à-dire kana je travaille avec une grande société Total, ikao mi uembaucher wandru, c'est-à-dire ngapvo wandru hazi wafanya hazi ndami nao, ngamono ze risque ikao mi uzirenga, sha j'ai pas le choix. Et en plus, ngamtsabuho na mapesa ikao yo tsi yahangu, sha ngamtsabuho na mapesa ikao par an, inu shinda tsiwaswili harumwa ndrongoo za 1 million za mapesa eno comorien, franc, euro. Na apvo mapesa ngamyabalio, tsi ndo banque, tsi nde tsiya déposer tous les jours. Ngamdjuo ka ngapvo risque usiku ni ngamatiwa. Ça, c'est comme ça. Dans la vie, il faut savoir prendre des risques, sinon on peut pas avancer. Donc, voilà. Upande wa sécurité yahe population. Iyo ndio mimi niono muhimu. Ndo ukana ni, yaani, mndru djondjo garini hatru, yadjuwe ukana ngudjo harumwa société, ikao société inu ngiyo na sécurité. Ndo ukana eka hanipara. Mathalan, parce que l'objectif c'est quoi ? Ngapvo mndru mdzima udjo ukana ze téléphone, mimi, mina téléphone mbili. Ya Huri na Telma. Wewe ngawe na Huri, wewe nge na Telma. Sha ngudjo unipara. Unipara harumwa Huri, unambia uka pvanu ngami zilima dju tsikandza nende Hadudja. Pvangu mimi, ngampare mazoferi wahangu. Niwambie ukana enda zilima dju, ba ngapvo mndru andzo ende Hadudja. Yapvo sa ngamdjuo ye commission, ikao ngudjo yaifanya. Kapvatsi mndru djodjo upara chauffeur. Haina téléphone pia ngazi dirigé vers moi. C'est-à-dire que mimi nde uparo wandru. Sha ye chauffeur katsu parle mimi nde tsondami. Donc yapvo pvahe wewe, eka hwende hundra na problème. Ngodjo uka ze numéro mbili zinu, nde zilo harumwa ye société yahangu. Ngodjo porter plainte ya ukana voilà, tsihundra na agression, harumwa ye magari ya Ibercom. En ce moment-là, et après, eka ngapvo procédure za wantame, ngaridjo wantame, eka ngapvo ndrongoo za udommage, ngaridjo dommage. Mais au moins, ye objectif ndo ukana, ye mndru djondjo garini, yadjisenti ka pvanu tsindjia harumwa société, ikao ngiyo en sécurité, haina ndrongoo zidjo djiri pvanu, sha ngamdjuwe mndru djo kwenda porter plainte. Par contre, eka urenge taxi, mtsure maze taxi, bien sûr, parce que izo ndizo ralilishana izo. Sha wakati rilo unu, ngapvo wandru wendji walo na harara, worenga ze taxi, parce que ngamkini ha mndru hapasha harumwa taxi. Mndru katsudjuwa wo indo pvi unapasha ndami naye, mkini haya bali mndru hwenda mahala ni yatsu ladhimu. Donc, ngapvo wandru wendji walo wambiso ka wahara. Donc, sisi ngaritsahao ri cible clientèle, ikao, ye clientèle iyo ngarisentio ka ngwendo wedji détacher ne ze taxi. Donc, yo nde mana ikao rifanya kusudi, ri créer entreprise. Naam, ngaridjo kaya, ze ndrongoo zitrandziani zinu, zinu ndrongoo za nyumeni, ndrongoo ikao Wakomori, hama mwanama Alpha Mzimbaba, ikao wadjazizwe ya, yapvo nge, sha izo nakotsaha nionese, baada inu ntsi ilo na daula, ntsi ilo na mahakama, ntsi ilo na sirikali, eba ho udja ubue société yaho inu, hupvirilia harumwa ndzia za ki madhwamana ya juu, nguna mkataba ne sirikali, wa huwarashawiri. Hahutso ula hudja. No, hudjihuriza. Ndja ndjia harumwa mkataba wa wonana namna madhwamana wa sirikali, sha tsi ndjia harumwa ye zifanyihao sur la création d'entreprise, emndru fanya. Iho ndiho nandjia, c'est-à-dire katsipviri harumwa zi procédure za u créer entreprise ike légale. C'est-à-dire, AMP. Voilà, c'est ça. Ike légal, heli ikao, maudu, mndru adjina ka ngwandzo ifanye au noir, sha kana uka sawa ndami naye. Parce que mimi tsi déclaré, tsi lipvi, ngamdjo lipva ze impôts, eka zidja za ulipva impôts, nilipve. Donc, apvo, au niveau ya daula, c'est bon. Après, kayipasa nende naone mndru fulani na mndru fulani, iyo ndo kumi ndjafanya, parce que am considère ka kango créer entreprise, ngapvo ze procédures normales za ucréer entreprise. Eka hudungu ze procédures normales izo, apvo ze ndrongoo zikantsi. Marahaba. Tsikandza nidjuwe, narisamihilwa ili Wakomori washindwe warambuwe ha undro. Ehe, umrengo wandru wanu, limite ya ukana âge fulani, kana udjo ndjio garini. Ehe, hawadjau, enga mfanyo hazi sanga hata sanga. Suala djema halisi. Bien sûr, sisi karina urenga mndru ikao ngena moins de 18 ans ndjio garini. Parce que ngaridjuao ze risques ikao ngazi kure wo mndru. Ngono. Inu société, sha inu tsi gari la mndru bahi, sha inu société, ikao ngasi obligé riprotéger aussi ila société. Mndru ulo na moins de 18 ans, ikao ngi haeshe, surtout wanawashe. Vraiment, mndru ngudjoka prudent ya ufanya ndrongoo hama ndiyo. Après, au niveau yahe ze lera. Non, c'est vrai, karidjazitria pvanu, sha en gros, karitsina lera. Karitsina lera mahususu. C'est-à-dire que de 7 heures jusqu'à 22 heures, il y aura toujours gari ikao ngalidjo déplacer, lidje lirenge mndru limbe hupvanu yadjo kandza yende. À partir de 22 heures jusqu'à 7 heures du matin, iyo ngaridjo kapvana ka hazi. Marahaba mendji, siège, baba ngutso, ngasi harumwa salle, karisudjua inu, inde siège hanyu. Ye siège yahatru ngiyo Philips. Harumwa sha ngiyo en travaux, donc ora karidja i aménager pia. Sha ngiyo yapvo Philips, yapvo fungwa pvanu ha Charbon. Nasib. À côté na Nasib pvanu. Sha ngasi harumwa zi travaux, ngarandzo ri aménager. Sha hautsaha ri haraka. Parce que bon, ukweli ye hazi wiyo, ketsu nécessité siège, bureau, pour le moment. Nge nécessité o siège sur le plan administratif. Sha harumwa ye umwendeso ze ndrongoo, ça nécessite que le téléphone. Donc, ngamwona ngasina téléphone ndraru tsa zinu. Haina téléphone, haina gari ngedjo kana téléphone. Donc, apvo téléphone mbili zidjo kana, mimi nde ndjo kana izo bahi téléphone mbili. Sha ze magari mandrwadjina, ngamdjo one magari tout à l'heure, haina gari yapvo ngedjo kana téléphone yahayo. Donc, apvo, owindji wahe hazi ndziani. Ngotsoparwa hundriha ndziani, uparwa huroha. Hundriha ngono mba café, uparwa huroha. Donc, voilà. Ah, sha unu Komori, mkinishi haze problème za réseau. Na mi ngamandzo ndrohe haraka, iyo nde mana ka ye siège ngiyo muhimu. Effectivement, iyo nde mana na mredjetse, na nuhambio kana ye siège ngiyo muhimu, mana ndjaitowa harumwa ye fikira, sha ngiyo en travaux, ngasi harumwa u aménager ye siège. Je pense que d'ici une semaine, ye siège ngedjo hwisa. Wakati ula haina mndru ikao ngwandzo yadje yapvo ngudjo djuwa hudja. Et à peu près, magari mlo nayo, takriban nganya magari mangapvi, qualité magari, eba ze voiture, ngasina ze 4x4 au bus. Ngasina ma 4x4 mararu na voiture ndzima. Thamani tsikandza ndjuwe mba witseni. E udjo korengwa ne 4x4. E prix yo ndzima, udjo korengwa ne mna gari mtiti. E service ndzima. Eka pvaha mwandzo nangadje le gari. Undrenge, ayi udja undrenge zinu dju, unipveha, itsandraye. Nende nafanye ze haja zahangu, ndami ne mdru wahangu, nangadje le gari pvala, nirudi ho timizi ze haja, nirwalwa nipvehe. Toujours prix ndzima. Ah, ye prix kayina uka ndzima. C'est-à-dire, mimi tsamba kamdjo nihurenge zilima dju nipvehe, hadudja apvo contrat ihisa. Apvo itsali hisa apvo mwenzangu. Après, ka ngorudi tsena urohe pvala wana uhantsi uredjeyi huwakaya, ngorudi unipare tsena ndredje ndje nihutsahe. Eka hamba ngwandzo nikentsi nihulinde, apvo wakati ori ndje harumwa contrat nyindrwadjina. Yo hama contrat location, à peu près, ya ukana bon, ngoni engagé, apvo ngamro harumwa i tarif, yinu rivumbua o zone en zone. Donc, apvo ngaribaki harumwa tarif nyindrwadjina, ya ukana, eka lelo nuhundrenge nibaki pvanu ndo hulindia, yapvo ye tarif ngedjo doubler. Narisamihilwa na. Non, kapvatsi tabu, kapvatsi tabu, ngamdjuwa. Hama huzamba pvanu, wakati wahe majevier, makati udja pvala, magari yabidi wende wawarenge, kashindi ya waswili, lo gari. Eba, hawadja uwa watrilwa pvahara hamwe barnamaji, ya ukana, tsipara ngami hahaya mwandzo nende ntsini mwa panga, ze possibilités ngazo buhesa. Non, non. Mimi, tsionisa ndrongoo, ka c'est vraiment, c'est limité en zone, en fait. Hahaya, Moroni, Mtsudje Moroni. Bahi, sinon, au-delà. Eka, ah, izo ka exceptionnel. C'est-à-dire, ka lelo inu mndru hanidemande, nimbali nembehe mandzisani hatru. Yapvo sa nguru ho zone. Yapvo ye tarif kayina uka sawa. Yaani yapvo yo normal. Parce que ah? Eka ngazifanyishihao. Eka ngazifanyishihao, parce que inde laka ika ngiyo exceptionnel, eka mndru hamba ukana nimbali, ni redéplace, ni redépasse ila, zila zone ikao ri limité. Bien sûr, yapvo wakati ye tarif ngedjo heya, ngedjo ka possible. Ngedjo ka possible, parce que muhimu hatru ndo ukana inu entreprise ikao, muhimu risahilishe e Mkomori aussi. Eka rihundru ukana ngapvo Mkomori kena difficulté, ngena besoin nasi, ngaridjo répondre. Samahani Abdou Shakur, na précision mtiti, nakandza umpréciser mbapvi yapvo. Naam. Mana sitronda nyuma jevi, eka ngamdjo hunu masiwani, nika mwandza mlahe wendji, ngapvo baadhwi yao kwandza walahe. Est-ce que ukiri mndru ashinda afanya, ngedjo kiri mndru ashinda afanye réservation osoni mwanyu, namna yo kaya ka mndru ngudjo yatsidjo taabiha, odja aéroport, wadjo amba ye mtsa ganda libe nande, ah oui, l'hôtel ya Moroni, pvanu wamdjo kufanya namnadje? Si, si, c'est possible. D'ailleurs, yo nde mana ikao miongoni mwe mission ya hanyu, ze médias modernes de maintenant, c'est que en fait, nyi ngamrentre directement harumwa ze réseaux sociaux. Et comme les réseaux sociaux, wandru pia ngwao yapvo, ngamdjoka à partir de maintenant, ngapvo wandru wadjo renga ze numéro, wadjoka Farantsa. Wadjo dja uripara, warambiye ukana ngaridjao maudu aéroport, est-ce que c'est possible, dje mnirenge nipvehe mahala fulani. Et après, nous, on regarde par rapport à he zone. Ka est-ce que weya sa dépasser zone ikao ri limité? Ah, wakati la rimwambiye ka iyo ngondo harumwa tarifu fulani. Ora waswili yapvo. Naam. Wavumbuo wa manga, ngwadjo wadjaza heri, wandrenda na hudja, au ka wandru watsongesa rienshiu. Ehe, nari ke hindrini ye adresse email au namnadje, ka ngamilio au Paris au tsishinda hupva mwandzo nimwandzishiyeni, niparise ze coordonnées zontsi pia, ho hudja urinike ze. Pvanu harumwa ye flyer pvanu, ngapvo même, ani, ze zone, ne ze tarifu ngizo pvanu, sa zinu. Halafu hunu, ngapvo ze numéro téléphone. Ikao mndru ngudjo dja uripara. Hunu mbwani. WhatsApp, zo mbili. Zo mbili, oui, oui. Naam. Donc, hunu ngapvo ye adresse email. Ye adresse email, c'est ibercom@gmail.com. Sa inu pvanu, ibercom@gmail.com. Donc, mndru ngudjo dja urandzishiya tsena, yari contacter ka ngwandzo ya hundani, ya hundani. Yapvo, hau continuer mahadisi. Ah, ngamdjo mprésenter ani, shemedji wangu, Ahmed. Ikao nde aloleshe mwanamshe wangu ulo bavuni. Ye mana nawarenga na wako bavuni mwangu, parce que wanu miongoni mwa wandru wansoutenir harumwa ye projet inu, aka pvanu ze famille zahatru, ngapvo ko tsofunye matso, ngapvo kao ils s'en foutaient complètement, ngapvo kao pousser wandru wahe. Donc, wo miongoni mwa wandru kao wansaidia harumwa ye projet. Donc, inde mana kao ngo bavuni mwangu pvanu, ili wazidi hunsaidia, ili ri Mwenyezi Mungu adjaaliye ribarikishe. Naam. So, présenter ze numéro, ba ngapvo walo na hamu. Naam. Ye numéro, ngapvo ye numéro ya handani, 495 81 24. 495 81 24. Ya pvili, 395 81 24. Iyo nde ze numéro ikao ngazidjo rumishiha harumwa ye société inu, insha Allah. Marhaba. Ewa, ngapvo ze zo adjiri, zo adjiri gari, iyo possible. Mimi, non, non, wadjiri ndjatria ye projet ya wadjiri sa gari. Parce que iyo mimi, pour moi, ndjarenge risque ya wadjiri sa le gari. Ngedjo mkini, hamdra demander le gari ne chauffeur. Yende opvanu yadjo kandza yende, e bayi kwa ngwandzo engager chauffeur une journée ou deux jours, ngedjo ka possible. Sha ho renga le gari nike mndru, ntsuna undjia harumwa ye ndini. Marhaba. Ouais, ouais. Assalamu alaikum. Ana, mzee asafanya ye présentation nyindji yapvo. Sha, comme je essayais juste ni globaliser la question yakaya uzisiwa pvanu. Ri essayer ri porter éclaircissement harumwa ye ma question yapvo. Zionesa pvanu ukaya ye tsiba, yani, mndru hapara ngwandzo yapashe le gari na mwana mtiti. Bon. Ilo suala djema, suala mashuhuru, parce que ngaronao ze problèmes zidjiriyao wana apvaha. Sha le suala ndalinu. Tsipashia le gari ndami na mwana. Ye responsabilité yahe société hindri? Tsimbadia o mahalani namrenga, tsimbeha o mahalani yakandza yende. Basi kaha waswili o mahalani yakandza yende, nari supposer mimi ntsudjua ke mndru ola ola fudjari. Mathalan, hazia le gari lahangu, haripara, hamba nge pvo station ya Bonzami, rende rimrenge, ngutsaho yende yasihe pvala El Maarouf. Mathalan, rimbalia, rimbeha. Be ika hasa asihe harumwa le gari. Hendza he, yapvo responsabilité he le gari, ihisabu. Eke mwana ola, hende hundrwa na ajali ndziani, iho. Après, ba inge kweli habalwa ne société hwenda iho, sha iyo ketsu engagé la gare. Ketsu engagé ye chauffeur. O mahalani. O mahala, justement, o ndo mahala nandzo nole. Ye contribution, itsahwao yapvo, ne société hindri. Ndeka, eka hamba hapasha gari fulani hwenda iho. Nge lazimu sisi rike ma capable wa mwambia ka kweli, wandru wao, riwarenge, bons amis, riwasisi, Gwel Maarouf. Yo nde trajet yahao. Yo ndiyo mba hindru iko utsashiwa harumwa ye société ya transport heli. Baki. Parce que, rimrondo wa ndziani, hamba ngono mahalani fulani, rimbe hahula ka ulazimu ya waswili, hawaswili. Yapvo responsabilité yahatru ihisa. She za dunga yapvo, izo kazitsu engagé ila société. Ye société yo engagéwa, ndeka rimbahiza, pvo El Maarouf, non, pvo Bons Amis, hamba ngondo El Maarouf, ridja hata pvo lycée, hahundrwa ni problème. Donc, yapvo problème ya mhundra pvo hari yapvo, yo accident ko ngendjiyao harumwa ila transport, yo hamba accident de transport. Donc, ze responsabilités zidjo ka engagé société, parce que kadjawahi ya mwaswilisha hula, mahala yandzo yende. Ani, ye société ngiyo tenue d'un point A à un point B. Rimbaliye pvanu, rimbehe pvala. Rangu mahalani rambahiza jusqu'à destination. Kadjawaswili à destination, yapvo ye société ngiyo engagé. She kaisa iruha yapvo, yapvo ketsi engagé. Iyo nde handani. Ya pvili, pvanu ba inge hubala mwana wa 25 ans, ayi mwana wa 2 mois. Idjo kiri ka ula humhibi ho ndziani ho mathalani. Mana ngapvo wedzi wahiba wana wandru. Sha izo mimi ngamdjo ka uzidjuwa ndaho mi chauffeur. Hau mimi mndru napara o téléphone nika undzo nange, zo ntsina ka uzidjuwa. Donc, du coup, nge lazimu nike capable ya wamba ukaya, tsibaliya mndru fulani mahalani fulani, niambie polisi ka kweli tsimbaliya tsimsisi mahalani fulani. Apvo isa ila ngwadjuwa ka nge lazimu nadiso tsaha, e mndru ola à partir ya zone fulani. Iyo nde point handani nakandza nifanye éclaircissement. Apvaha idja, e point ya pvili. Harumwa question yaho wana watsutimize 17 ans, 18 ans, ya karina uwapvahiza. Ndeka ye harenge téléphone hamba, hapara le gari uka ndzo ndje undrenge mahalani fulani, umbe mahalani fulani. Iyo karina udja umbaliya parce que nge mineur, karitsi sûr ya ukaya nge, katsina ze capacité ya ufanya hazi hama nda izo, ya ufanya ndrongoo hama nda izo. Par contre, eka mndru mdru hazidi hapara, ndrenge mwana hangu mahalani fulani, enda Abdulhamid urenge mwana hangu baro ha likoli na mi ntsina nafasi. Nge apvo tsina kaenda narenga ula mwana. Ngamdjo namrenge ula mwana, zo kweli nge mineur, sha ngamdjo enda Abdulhamid nde namrenge, nimbala to daho nde namhentsi. Apvo iyo ketsuonesa ukaya apvo karidjarenga mwana wa moins de 18 ans, sha yambahiza responsable, parce que hapvahizwa ni mbaba hahe, au ni mdzadze hahe. Donc, iyo tsikandza nionese mndru atsudjo amba ka, ah, pvanu ngamina tsidjo andza, tsidjo katsipara wala wadja warenge mwana sha, yapvo kwamba kwatsurenga wana wa moins de 18 ans. Non, non. Pvanu ba inge wa 2 mois. Sha eka hapvahizwa ni mndru mdru hazi, yakabali mwana weyi umbe pvanu fulani, iyo ketsina problème, ngudjo djuwa yapashiye la gare. Et puis après, ngapvo ne question pvanu yaonesiha harumwa ze distance no urenga gari usiku kamili. Ngandzo welewe uka déjà, zinu prix ikao ngizo vraiment abordable. Ukaya mndru arenge le gari yabaliye pvala, ne ze embouteillages zilio mdjini Moroni, hata limbaliye lende, naritsohamba Itsandraya, yaridi tsena, eka harenge na retour, ridi tsena limbaliye yadje, hau yende yamhentsi, yadje yafanye hazi hata narambe djioni maula nde mashuhulini, yadje yende yamtsahe, yamredjeze, iyo nde hali le gari djofanya hazi. Sha eka ngwandzo urenge le gari toute la journée, yapvo izo, ya mawadjara mandrwadjina, izo conditions zindrwadjina, ikao kazitsundjia harumwa ila tarifu ikao ndo ya andziwa pvanu, mndru atsudjo amba ka, ah, pvala tsunambia ka Moroni Mitsamihuli, ayi Moroni Mitsudje 5000. Yapvo ngamdjo djuwa ni mrengo suku kamili. Ah, tsi nde heli lilo. Ndo hubaliya nihupve. Yapvo katsatsu waswili Mitsudje tsi uhantsi. Yapvo ngamwendo zangu. Sha eka ngwandzo nikentsi, ufanye mashuhuli yaho, niridi tsena ndje nihubaliye, nihuredjeze. Yapvo izo conditions zindrwadjina, ikao ngazidjo hadisiwa ho téléphone wakati ikao ndo wandzo ufanye e mawadjara. Donc, zo ndizi. Na précision mtiti, mana pvanu, namna nelewao, ngamvumbua hama mndru mdzima, par exemple. Yeka, par exemple, idja ukaya famille, yaani mndru mshe, ni mwana, na mbaba. Ye prix toujours ndzima, hau pvanu ngedjoka, ngedjo varier yapvo? Si, pvanu, amredjei tsena, ye objectif ndo ka risahilishe. Bien sûr, mana rambwa société rivondre. Sha ridi tsena risahilishe Mkomori. Donc, eka ye famille, mimi ngamcompter mndru mdzima. Sha eka ngwa wade, ngwa partager 400, yo problème hangu. Mwelelewa, yo problème ya hangu. Mimi, omuhimu hangu ndo ukana, udjo pasha harumwa le gari, eka ngena wandzani wahe ngwao wane, wadjo ufanya izo, wadjo kwandza wafanye, omwangu wanike izila zandziwa pvanu. Parce que zandziwa pvanu, ndja préciser ya ukana ngilazimu mndru yake mdzima, hau waili, hau wararu. Sha mimi ngamconsidérer kana mndru yanike déplacement. Voilà. Trajet. Trajet. Sha ntsulipvisa hama taxi, ukana taxi yena pashiya ngutsoliva, hitsongu livo. Non. Mimi ngamrengo trajet ba. Trajet, pvanu nda pvanu ngamlipviso mpvandre fulani. Et puis na uyelewa tsena ukaya gari, na wakaye norme. Sha kwana udjo uka mfukare warenge katikati. Ba iyo katikati, ngarudjo uka mfukare ripashiya. Nde norme ya uhaiza gari. Apvo mndru mdzima hosoni, na wararu dingoni. C'est ça. Donc, ye distance, yo nde ilipvisiwao, sha tsi nde nombre de personnes ikao ndo wapashiyao la gari. Yo nde Ewe kutsi mhara, holiho ngamwamini kaina inu investisseur indji, investisseur yaku, kutsi mhara, tsawo ishuwe, hau wandru kwashindi wadja, wadupashiyo magarini hawo. Kutsi mhara no wamalizo holiho. Voilà. Udjuwe ntsi wiyo, ngese mwa ntsi bizarre. Pvala hama ndo wakati naka nisorongoa pvanu, tsionesa kana mimi randzi ngambe senga mina plus de 10 ans ngami chef d'entreprise à Paris. Donc yapvo ze risques za chef d'entreprise tsiziwano pia. C'est-à-dire kana haina chef d'entreprise, yo sûr et certain, au départ, il faut yarindinde. Ke ye ba mndru koshinda ni waswili, ye ba mndru koshinda ni waswili, il faut yake mhara neze ndrongoo zo pia. Sha ye moment, il faut savoir prendre des risques. Dans la vie, ka karitsurenga risque, karina shuya ribouger. Apvo hautsaha nirudi tsena nredjeyi, nionese ndrongoo, nifanye présentation ya mwana hangu, parce que yandole mwana mshe hangu, donc yapvo, ye mwana mshe hangu, ukana pvanu we juriste. C'est un docteur en droit. Ikao, ye wa ye kado handza haku, wandru wado zidjuwa, sha mi ngamzambo, ngodjo nsamihi. Ye vraiment ye ukamhara, ani, ye kakamhara, sha ye kandza, ndo zamba ndrongoo, sha mi ngamzambo, ka c'est un juriste, c'est un docteur en droit. Donc, yapvo, upvahanu yakauonesa ndrongoo, akauonesa upande wa kisharia. Yo nde mana kapvangu mimi tsisubuti, tsigabili, sababu ngamfanyo ze ndrongoo zinu, parce que tsimtouché. Kandzori hadisi harumwa mferini. Donc, yo nde mana kapvahe, wakati akauonesa ye makalima yahahe, hende harumwa usharia. Donc, yapvo, haina mwana mkomoro pvanu yaliyo hunu riliyo Komoro. Yapvo ngudjoka inu société ikao riangalia ye faida yahe mkomoro ne faida yahatru. Sha ngarangalia vraiment, kana mkomoro yastaambihe. Déjà, hazonisa pvanu au niveau prix, c'est vraiment, c'est abordable. Eka udjwandza wangalie, mndru urengwa pvanu yende Hahaya ngapvo ko mwafanya 15 000. Moi, je l'ai vu. Tsiziono djana, ayi juzi. 15 000. Mimi ngamfanyo 5 000. En plus, harumwa 4x4, ngoko discret, ngapvo sécurité. Vitre teintée. Vitre teintée. Ngapvo djoka madji odingoni ya hunwa. Ka undjo garini ngaona, ngapvo clim. Ah, ngudjo bwarara. Ngudjo, voilà, haweche, ngudjo bwarara, ukentsi pvala tranquille. Ngaona droit mbe kantsu tsani pvaizi mndru gari dama michi. Parce que yo nde sens aussi. Ye sens tsi ndo kana ndjeni hurenge, nione mndru ndziani nimrenge, nione, non, non, tsi nde hili. Mndru mdzima bahi ndo pashwa harumwa ligari. Par contre, we wanipara, eka tsidja tsi hurunga udaona wanaho, au udaona wandzani waho, kapvatsi problème, ngamdjo upashia, ye tarifu ndzima. Ehe, pvanu, hana mndru sudjo hibabu hazidjuha. Ye shofera, kuwa hadja hanirenge, sha hadja, haparisa mndru hula tsena, karazini hupvo mbaizo ipvanu risamizane basi wa Komori. Tsi upara tsi uhambia katsi dérangewa, yapvo shofera ngudjo limogewa, au ngudjo rongoziwa. Harumwa ye manière mimi nko fonctionner, mi ka fonctionner uka licencier mndru directement. Mi ufanya mndru rappel. Kabo mwana, ani, mwa mdjo harumwa côté humain, hein. Parce que si wanadamu sontsi pia, ngasi muhazini sontsi pia, mndru udjuwa ufanya faute, mndru udjuwa ufanya erreur, mndru udjuwa uhiba, mndru udjuwa, na mndru ufanya rappel. Kana bo mwana pvala, ye bêtise wafanya utsiredjeze, parce que tsihundra na client yani fanya reproche ya ize ndrongoo wafanya, ukana upvaiza wandru, na ika kudja kana droit upvaize mndru. Yapvo ze ndrongoo izo tsizifanye tsena. Apvo ba, eka zirépété kadwa pvili, ndoko wakati wamdjo, parce que objectif tsi ndo kana niminyilie. Parce que apvo muniminyilie zila nizamba opvanu leo, apvo ngudja niminyilie maudu, wakati wamdjo ndjia harumwa procédure. Eka tsi zingarwani wa dinziani, e garantie ngarani. Adi société. Ndio. Par contre, ngamina précision tsena nakandza nionese pvanu, wakati kau hupara, amba mwandzo le gari lidje linirenge, liroha lidje lihurenge, lidja, yapvo wende wali déplacer, lidje lihupvaize. Yapvo nge lazimu wewe mwinyi welewe ukaya, nge lazimu upasha weshe. Kuna ka udjo pasha na mndru wa saya tsena. Ye mndru wa saya udjo ka undjo garini, wende umba izo. C'est ça. Wende umba izo. Wani tso te tso djo kiri. Kudja ka dawe na ibala. Sha mroha. Mwenda tondziani huono mndru. Ah, hima baizau. Umbahiza hata mwaswili Moroni, mahala ni msiha, umsihi. Par contre, wembahiza kuna ka udjo ona ndje ze trajet. Eka hamba ukaya, ngamrego le gari linu aéroport. Hata ngamdjo nsihi Comores Telecom. Ya Volovolo. Kudja hata itsandra uparisa mwananyi humbahiza. Yapvo ndareliweni ukaya humbahiza sha ngamdja mdje msihi Comores Telecom ya Volovolo. So waili. Nyi waili. Sha kuna udjo udjo usihi Comores Telecom ya Volovolo, halafu nambe ka bala wata msisisa pvo goba dju. Yo kena ukiri yo. Ah, c'est bon, préciser, basi. Voilà, parce que iyo déplacement indro djina tsena. Yapvo déplacement idjo kofanyishiha iyo. Yapvo ngorudi upare tsena, wambe ka rendjeze trajet, yapvo ngarendjezao ne mapesa, amdjo ka udéplacer mndru, na wesa iyo kuna ka urenga itsandra ya bala wamrenga, amdjo ka udéplacer mndru rangu Comores Telecom hata goba dju. Parce que Comores Telecom ndapvo wewe udjo ka uziya. Donc yo éclaircissement lazimu. Au tsani compléter, zamba o. Yo toujours ngendjiyao wakati wadjo udja risque ya ndrongo. Par exemple, wo yani para na bakanga mi bonza, mi mwandzo ndi El Maarouf. Mimi, ndo na ze numéro téléphone, ça c'est enregistré. C'est-à-dire, mi ndo ugérer. Mi gérant, ça c'est enregistré, kana e chauffeur wahangu, harenge mndru bonza mi, ngo ndo El Maarouf. Hadjo ndziani, haundru mndru mwandzani wahe, ola chauffeur, ola client pashia. Umwana ni bede mndru wao. Rihimi, rimrenge. Sha o chauffeur, ngena esprit ya kangu mbaliyo hudja hata El Maarouf. Ridja El Maarouf, hasi pvontsi. Ihundri yakana ola mndru ya pasho gari ne mwandzani wahe chauffeur. Bahe ola mwamba bo mze. Ayi, kunisaidia yapvo nda hata Radio Comores, par exemple, au intérieur. Wende pvwedjiri accident hondziani. Kena urengwa ni responsabilité hatru. Nge ladhimu ma client waelewe. Kana wewe wanipara, wo ndo ugérer. Tsi urenge de point A à un point B. Udja hata ndziani point B, usi ngoso pvontsi wambie chauffeur, bo chauffeur, bali mwana maombe Radio Comores, parce que wo mwandzani chauffeur. E chauffeur hambali hata mwendo Radio Comores, pwa hafanya accident. Ola hakozo. Kaitsundji harumwa responsabilité hatru. Wakati iyo ngedjo undji harumwa responsabilité yahe chauffeur, no la client yamba kana mwandzani wangu mbali wende, sha sisi kena undjia. Parce que iyo sisi rirenga ode ila ra enregistrer sisi. De trajet yo mimi na enregistrer kana tsikubalia, kana mubali onda de point A à un point B. Point. Ngarivumbuao zindjema na zembi ngebidi urizivumbue. Ah, hakika. Entsi ngiyo hama ndizo ntsi za pvondze, dunia iyo ndzima, apvo zinyi fudjari lazima hungizo ha windji, na mtsi dju. Le gari ne chauffeur, no wapasha pvala, wavubani, wahiba. Ndzia hindri mdjo kauzifanya hata wapasha pvala rangu, wenyi ungwa watsahao, e namnadje mdjo kaushinda mbiro. Hauka ketsi nyangu, e gari ya lelo, ne risque, e hazi kweli ngona risque. Ngamdjo rengele suala ilo. Pvanu, problème zahe lilo, zo kulinga pvwe société. Ikao ngiyo na responsabilité harumwa le question. She société, yo tsi police. Inu société ya transport, ya ubala wandru, ya wapvehe mahala. Masuala hama nda yayo ika yadjiri, Mwenyezi Mungu nadjaanlie tsi paro djiri, hau tsi djiri ye wandru. Sha masuala hama nda yayo ika yadjiri, yo police nde ko udja ngadji. Yapvo ndo tsoka sisi, rende ra porter plainte, ye gendarmerie, irenge le suala, waende ze mbio, ze enquête zifanyishihe, hama nde namna wakofanya ze hazi zahao kawaida. Donc, yo tsi ndrongoo kwengi engagé o. Sisi, ngasina responsabilité, parce que ribala wandru, rikandza riwapvehe mahalani, karidja wahira waswili, na pvo ngono kahuzamba ndro, kwadjarenga wala ma client ba, sha warenga hata mndru haza hatru. Na pvo ngono kaya pvo, yo tsi problème ya wadjili yao wontsi, sha iridjili ya sontsi. Amfikiri haina mwanadamu mwendza akili, mwendza hikima, nge lazima yelewe uka pvanu likafala ladjiri ilo, liwangajira orasi. Sha walazimu walifanye, walitsahe, watsantsauwe, tsi ndawo, tsi ndasi société, sha nde polisi, nde gendarmerie, nde sirikali, mana wo ndo kokana enquête hama nda izo nde mahakama. Ibaki ya ukaya sisi, toujours ya mtodjo dore djedo, karishindi rike ma capable wa déterminer ukaya, le gari liroha pvanu, larenge wandru wao harumwa point fulani, liwapvehe harumwa point fulani. Donc, eka kalidjawahi, yapvo narangala harumwa trajet iyo bado mahala nikao wadjiri mkiswa. Huzisa suala pvanu, kaika tsipasha le gari lanyu, tsende tsire mwani wa ndo ndziani. Pvanu ngapvo ndrongoo pvoko, haina action i déterminé ni sharia. C'est pas parce que ndjoremwa ni mbahu maho garini, hau ntsudjuwa kifafa, hau mpalu, ike yapvo toujours ya responsabilité ndasi. Non, non. Ngamtsonesa na exemple mdzima. Pvanu mndru djondja restaurant. Hali mbahindru. E mbahindru ila, intriye mbahuma, hau intriye allergie, hau inifanyila problème fulani. Tsirenge raha ntsudjuwa ka ngami mwade. Tsipara ete ele gari lidje linirenge. E société déplacer le gari lidje lihupvahize. Lihurenge, kudjatso wahi wa wasili hula mahalani, shila shahula wahala, shandiso manifeste. Hindja mbahuma ho garini. Narambe yushindwa ne shoho garini. Ngapvo yo problème ya société. Ala kulli hal. Tsi problème ya société. Yapvo sisi nde lazimu nambe, ah, ye client watru haremwa ni mbahuma ho garini, yapvo nge lazimu rimwangalie, rimtraité, rimbedja. Non. Yo tsi responsabilité hatru. Hau haremwa ni kifafa ho garini, yo tsi responsabilité hatru. Yapvo, ngapvo. Ye fiyo garini. Naam? Ye fiyo garini. Ba inge hafiyo garini. Pvanu izo ndizo. Jamhusu. Non, si, apvo mwandzo nihweleze. Pvanu ngapvo question za uhusu na responsabilité. Naam. Ele walezo ndrongoo mbili tafauti. Naam. Zirihusu. Parce que ndo garini hatru. Sha est-ce que ngasina responsabilité harumwa mfu wahe ule? Narambe, exemple ya sa tsena udjoka concret welewe. Supposons, pvwaka manifestation yapvo, ngapvo mndru ahundra balle perdue yapvo. Nge lazimu apvehe ho lapitali kapvatsi gari pvale. Ripare société, ba ngaridjuwa wa ma rapide ngwadjo udja. E société hatru i déplace. Na pvala lazimu upare pompier mathalan. Sha naritsoamba ri déplace. Rende rimbahize. Ngarandzo rende rimaarufu, harifiyo garini. Ngapvo yo dhwamana hatru sisi. Ya, roha mnono. Waminga be harimwa ya roha. Ah, ah, pvo tsika ngonesa exemple. Kaya izo zo ukiri. Pvanu bengi uroha mnono. Bali pvanu wewe ngaramba, sontsi pvanga ramba ngasi wa nono. Pvanu ngo tsontsi pvanu kami mnono. Idjo kiri uroha pvo, ha! Waka pvala pvaha inu nda kamba ndrongoo fulani. Ngo nono ka ngami mnono. Sha nda wendo wambo ka ngami mnono. Sha Mnyezi Mngu izo ka ngwandzo afanye zahahe. Zo kana kasi. Zimshinda. Voilà. Pvanu pvahanya ndrongoo, enquête na autopsie na djau, na djau, na djau. Yeho garini hula handjia, ye hafuza bari. Idjo kiri. Supposons. Idjo kiri kia mdéranger de clim. Parce que woyi rizo yake magari hatru, ndeze taxi nditso pashia, ndjazo ya clim, tsindjia amwe clim ila pvala, na mi mndru naka harumwa le djuwa, Moroni, ne, ndini, pvo saa 6, tsipara le gari dja tsipashia. Tsindjia amwe mna baridi wola, imtria buhuo. Narambe kadjafu. Itso mtria buhuo, parce que clim imdérange. Wele zandzo nambe, pvanu pvahaya ndrongoo pvoko, izo karina ushinda rizigérer, sha pvo udjo fanyisha autopsie, wandru watunduka ze ndrongoo zinu kweli, zinu problème za mdjiri ya ugarini. Ze ndrongoo zinu, zinu kazidja mdjiri ya ugarini. Zinu hazibala hondzi yani udja pvanu. Sha pvanu ndapvo zaka udja zimanifester. Donc, wambe seye, suala mada yao, yao ngaridjo hantsiza wataalamu wa sayansi wadje wa, entsu zidjo udjiri sha kazina udjiri eka Mngu apvendze. Inshallah. Hau tsaha ni compléter izo Docteur Ahmed yazamba pvanu. Ngapvo responsabilité ka ngiyo concret, ka mndru kutsona. Par exemple, le, nunga so garini, mndru, un client hapashia, hantsi shuma. Shuma, hatria shuma, pvala kadjadji rendre compte, sindanu, haumba ndo fulani. Mndru, un client hado pasha, twa! E shuma shila shi mndru. Mkini yao reporte plainte, ni client dja reporte plainte. Idjo mkini ya responsabilité rikeni yo, parce que ngasi censé aussi rangalie le dahu lahatru, wandru wapashia udingoni, rivérifier, est-ce que client ya savo tsika djantsi mando ya hatwari, djau na djau, yo oui. Ngapvo ndrongoo kao ngizo concret, kao mndru nguono kana ye responsabilité ngiyo engagé. Ngapvo ndrongoo kao mndru kana ushinda ya idéterminer hama ndiyo, hamba mndru ipasha hama ndi gari. Ah, pvanu be comme mutilation ndo garini, yo ntsina ushinda nambe kana ye mndru yahuteshwa nde udolo responsable. Ye wala nda, adjaka uteshwa ndo garini. Wodo mbahiza. Wakati wene mwindji, naam, kende serendera, rangalie magari, sha avant angalie magari. Naam. Mtsudjuwe kaya lambo, hau tsika tsisiuha, ndo mlipvo, mlipvo hana mnadje. Zambwa pvanu, zinu, za zinu. Zambwa, harumwa ze zone, ze zone, omlipvo ndo kana, ah, voilà. Ngaridjo répéter, zone 1. Ika ngotsobaki harumwa zone 1 bahi. Ngawe na 2000 francs. Yapvo yo 4 euros. Ika ngawe zone 1, ngwendo zone 2, yapvo ngawe na 3550. Yo 7 euros. Ika ngawe zone 1, ngwendo hata jusqu'à zone 3, yapvo ngawe na 5000 francs, yo 10 euros. Ika ngawe zone 2, ngoroho wenda zone 3, yapvo ngawe na 3750, 7 euros. Donc, ze prix za zinu pia pvanu. Zone 1, zone 2, zone 1, Moroni. Karamba Moroni, Zilimadju, hata Gare du Nord. Gare du Nord, hein. Apvo gare zungusa uriya Dambini, Moroni Ville. Moroni Ville. Voilà. Le banque, voilà, place de la banque, des banques, wadju pvala, o dapvo prison, hula, pvala ngasi Moroni. Eka rende harumwa périphérique, apvo ngarenda Umde, Vuvuni, Itsandraya, bapvuni mwa Itsandraya pvala, Serehini, Ntsudjini, Mabinguni, Mvuni, Usiha. Eka ngarendo harumwa zone 3, ngarendo Hahaya, hundeliya pvana Mbwani, iho, apvo ngarendo harumwa zone 3. Ntsudje, nyuma dza Habambao, ngarendo harumwa zone 3. Donc, iyo nde heli ra twali ze planification ya hazi inu, heli djoko tsaha ifanyi. Ika ngaromba Mwenyezi Mungu à partir kao, wakati ridjozi ya émission inu, ya pvo risa rende ndziani. Haina mndru kao ngwandzo ripare, ngwandzo ripara. De ouverture. Wa, wa. Ridémarrer leo, kamwe wapvendze. Ngaromba Mwenyezi Mungu kana Makomori warelewe ye démarche nizo. Ya pvo rangu ndapvaha mndru ngudjo upara ye Ibercom. Zarma ze 300, 495 81 24, ou bien 395 81 24. Ya ina hunu mwamba Uhuri na Telma. Ese, Hassan Hamada, Iman, sana actualité, basi ngapvo suala natsuishia la uzisilwa pvanu. Madele suala, eka ngami Zilimadju tsipara Ibercom, wadjuwa nirengwa nipvehe El Maarouf, au na nde Volo Volo. Mwaye hindri ndjuka ulipve mapesa, ndjuka nke chauffeur. Ndola na mpara mko nika mwaye upvala ni mtrina mwa compte, swa Orange Money, wanu Telma wanu, babadi. Mvula, Mvula. Mvula, inga mwaye hindri za upara, kasa tsi upara djo ndenga ndjuka ulipva djo. Pvanu harumwa ye suala djema halisi, parce que effectivement, yo suala ikao lazimu ke wa Makomori waelewe. Pour le moment, ridjibaze harumwa espèce. Ye espèce nge tsongo dikwe chauffeur, bahi. Wo nde urengwe mapesa, parce que mimi na paro, ngamdjuo ye mba hindri chauffeur adjuko djani verser. Sawa ne taximan, chauffeur wa taxi. Taxi, ye différence ndo kwa taximan, wo kutsudjua ye réalité mba hindri adjuko rakaila ya kweli hau ya ndrabo. Parce que ngutsozungulia hata djihundru na 10 000, djo mkina mba mwa mna mnike 5 000. Kuna ushinda udjue kabla zila kweli 5 000. Par contre, mimi ngamdjuo. Ka lera fulani tsi wambe ndo arenge mndru hwenda mahala fulani. Apvo tsi noti. Ngamlindo. Telefoni iridja. Tsidjua ka lera fulani ngo ndo arenge mndru fulani hwenda mahala fulani. Tsipare chauffeur kenda. Yapvo sa tsi noti, sa tsi comptabiliser ye montant, ikao nge lazimu djo universe wakati udjoka udja unione, uhentsi le gari, ngamdjuo kana nge lazimu nike mba hindru fulani. Donc, apvo kapvatsi fence. Ili ze ndrongoo zike clair, sauf e magari. Ngako hunu siège, e chauffeur nguko hahe, wadja urgence nguparo, ngudjuwa namnadje, mndru lo vite fait, ngizo namnadje. E chauffeur ngena magari. Ngena ligari. Ewa, e chauffeur ngena ligari hahe. Wa, wa. Hayi, yo par contre, bumana, emna ntsi wa imtiti. Emna ntsi wa imtiti ngarudjulanao, ndro, ngarambulanao. Ewa. Kapvatsi mndru yadjoroha pvanu hwenda pvahanu deux jours, trois fois, kamndru kakadji. Kaula ngutsufanya ndrabo. Nanya confiance haku, haku. Ngamina mshatu rongo mbapvi, mbapvi rutimize sha. Ngamina ndrongo nakandza ni rajouter hapo. Naam. Iho rende hao ngari penser uritriye ile yarangwa au GPS. Au gari. Au gari. Ya ushinda wandru waone ze trajet heli zapvira. Harumwa, surtout ngedjo risaidia harumwa histoire ya enquête, ngapvo problème, ngapvo souci, ngapvo ushinda ribunike. Ridjuwe ukana swala ridjuwe le gari renda pvapvi, weyi hakandza ile pvanu kadha, sha, hapviri djau, hasi djau. Ye hunu kaurenda. GPS, hunu kaurenda, justement. Ngedjo udja tsena wandru washinde watunde ola chauffeur, eka kweli mfanywe hazi yahahe. Eka le gari yambwa katsufanya hazi ngo dahoni, hala le gari lilala. Haweka tsenda weshe mapesa, djamba kadjaone mndru na voilà. Balasa hambe. Donc, ngarudjo she GPS yo ya ushinda isignale le gari pvahanu lalala, no pvahanu laroha, yo lapvira. Donc, parce que pvanu yo, ngapvo wandru wako wele wana ye GPS, ngwafikiri pvanu ye GPS ndo tubali ya mndru, utriye adresse mahala nandzo ihupvehe, ihupveha bahi. Sha pvanu ye GPS yo moyen de traçabilité. Na localisation, c'est-à-dire, yo fanya soit localisation, au itrace mahala ni wapvira. Udjodjo urenga gari lilo na GPS yapvo, uone mwaha djana yeli kanda hupvi, ye trajet yafanya mwaha djana kamili. Donc, eka ze GPS izo, wandru washinde wazitria magarini, zinstaller wazihantsiwa, yapvo haina wakati udjo kandza uidentifier, mado wakati rivumbua ze problème zinu, ngarudjo udjua, uka pvanu, hadjoka hadjua hadunge pare inu ya Magudju hata hapve hambo Comores Telecom. Sha hapvire pare ya dju ila, hapviri za hula mba madaho mahakama hula hareme pvala uheya, nge yaka udja msise. Donc, c'est-à-dire que ngedjo tracer ndzia, o mahala ni mndru yapvira, no mahala ni yambeha. Donc, izo mwaye pvoko, wandrongo harumwa réflexion. Réflexion, ya ushinda zi. Ngarimshukuriya wenye. Ah, hautimizi, pvanu inu nde début. Na toujours le début, plus wandru ngwa avancer, plus ze ndrongo zinu zi améliorer, wandru ngwatria ndrongo ka wandru wazifikiri. Harumwa wakati rendao ngarendo mbio, rifanye application. Ye application ya upermettre mndru directement yandjie, hama ndapvo kana wakati mndru ngudjo ufanya commande sur le net, mndru ngudjo djuwa ufanya ndjia harumwa net, yafanye commande, ya demande, kana ridjwandza mdje mritsahe pvanu fulani, mndru yende pvatsina hata mba problème. Ngarendo ze mbio ritrie application, et puis peut-être que, inshallah, demande, quand ufanye demande en ligne, ngudjo djuwa ulipe par carte. Pourquoi pas, ça viendra un jour. Application, ngudjo djuwa ucommande par carte. Ngarimshukuriya. Marhaba. Marhaba, renge Karim. Yabo, haizo watukufu ikao ngamdungao harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Watukufu ikao ngamdungao harumwa le daho la Nord Info. Hama ile mne ikao mkauzishiya ne madhwamana wahe société ya Ibercom. Makati ndanu wayo, ngaridjo raone ze nao za magari, mana hwaishiya na uona tsi sawa. Yabo ngamfikiri ukaya ngamwona we baadhwi. E baadhwi yahe magari apvo bese ntsudjuwa ka ngamrambuwao. Tsi mpaka nimwambiyeni, ntsudjuwa kasa mwono yo katikati iyo. Kauzi mzishiyo kaya. Ntsa ilo tsena. Zo, nanyi mdjo urambuwa, sha mimi ntsu urambuwa yanu sanu. Sisi rizo ya 19. Sisi rizo ya 19 na 20. Wanyinyi watukufu, kama mnidunga wapvasa. Ngamfikiri ukaya nanyi mdjo mona linu. Mercedes inu wadjau. Yapvo ngamfikiri ukaya mwono ye magari ikao ndo yalo tayari yalo pvanu. Ina espace nge mshashi. Hawesa mwono o jimlifu wahe magari ikao ndo yaliyo tayari ya ufanya transport pvadzima ne Ibercom, samahani. Makati ndanu wayo, apvo ngamfikiri ukaya risa riyaono, apvo ngaridjo ona mbapvi ho moni. Ba. Ngamfikiri ukaya bisa na pvasa ndawe ndjo ndo vumliliya. Mimi. Ngamfikiri ukaya wana pvasa ndawe ndjo ndo vumliliya. Tsina usamizwa harumwa 20 tsena. Ngamdjo lamha nirenge e 2000 yahangu pvo nilo Moroni nirenge 4 euros. Nipashe gari ndjo uremwa na klimu yapvo nyongo we mindundro. Esa mwono e namna ikao nde magari yaliyo. Watukufu ikao ngamridunga wa harumwa e Chaîne Libre de Comores. Na yanyi mridunga wa harumwa e Nord Info makati ndanu wayo. Apvo ngamfikiri ukaya yo nde tarif. Ratsi djasa mizo harumwa 20 leo. Na Ibercom nge pvanu, Ibercom nge pvanu. Yo shinda usahilishe pvo lo Moroni. Upashiye gari djema. Ulipve 4 euros. Pvo liyo, apvo ngamtraduise mbapvi, ani, apvo pvo liyo Moroni, wendao aéroport, yapvo yo ngodjo lipva 7 euros, pvo liyo Moroni, wendao aéroport, ngodjo lipva 7 euros, au, non, non, ngodjo lipva 10 euros, pvo liyo Ntsudjini, uliyo Mde, uliyo Ikoni, wendao aéroport, ngodjo lipva 7 euros. Pvo liyo zone 1, wenda zone 2, zone 1 à zone 2. Apvo liyo Moroni, utsaha undjiye Ntsudjini, hau utsaha wende Badamadji, hau wende Ikoni, hau wende Mde, ngodjo lipva 7 euros. Pvo liyo Moroni Moroni, ngodjo lipva 4 euros. Urenge, upase harumwa, Upashe harumwa gari lidjo kana clim, ndrahafu. Upashe, upashe gari, uka ngodjo djiressentir à l'aise pvamoja ne mwana, ne mdrumshe. Nawe mbaba, wadja ubabo, baba wahe wo mndru muhimu. Apvo mfikiri ukaya e message wa Komori kamka uridunga pvasa na mdjo kodja mridunge. Mesa mwono ze aina za magari. Ka mwono ze le marque, ka udo zilo pvanu. Ze Mercedes, uhaswili ze BMW. Udjiliya baadhwi za magari za saya, tsa zinu bengo za saya kartsu zidjuwa sa sirizo ya 20 na 19. Apvasa mfikiri ukaya, tsina djoka Moroni nipashe 20 tsena. Yo, sa zipviri ndrongo za 20. Marahaba mendji watukufu haswa tsandanyi mlio harumwa zentsi za pvondze, apvasa mndru atsidje Moroni adosa mizo harumwa 20. No Ibercom nge pvanu nge tayari ili yamsahilisheni ye emisafara yahanyu ikao ndo mlio hunu Moroni. Marahaba mendji.